kubutan adobo. Let's go. Ada mga guys, automatic luto din atong adobong kubutan. Oh no. Ito sa luway mo dito itong kuha gabi. Like, share and follow mga idol. Impas na sa atong signature tilaw ni. Yeah. Shout out tara Muong Vlog, Paul TV, Ongbak Espiro, Michael Ridolosa, Jeffrey Tambulian, atong mga idol mga Espiro, Dive Safe, Joseph Ampit, Devler 22, mga katsatsa, si Jan Tato Espiro, Marinong Espiro Vlog. Salamat. Let's go mga on.